Son kese aktif ne olurum? YouTube'da da, Insta'da da, TikTok'ta da. Künde azat duran kese niye sürsün bu adı? Mee ide ya künde sürdü olanam. Sindir mince ile künde niye sürücüken bilensindir. Amin. Sindir cehle informasyon bilmediyken oy. Kimsin? Kaçlısın ki sen? Al yemde şey sindir ya kışı kırım savallamanı ayında koydum. Sırtemezim nacirge kaldıram. Bar boğanı 3 ak mıydı vaxtıdan gidin. Ha 3 mıydı vaxtıdan gidin. Dalgaz bir tolturum da 3 turu jahınırak birbirimizde bölüm için. Sindir tolturabildim ya asık bekası okuydum olam. I love you, I love you. У нас вечерняя прогулка. Асты куртватырк. Жаным, жаным. Здесь вот ходим. Красивое место. А? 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 Есть! Тага, сиш? Сиш? Тага. Взяла вот такой вот самокат. Сейчас прокатимся. О, девочки, кого отвезти? Ассаламу алейкум. Хайырлы күн болып тұр ғой. Жазда мына бір бөлек қой, бір басқа бір қыр ашылады ғой. Бәрі кайф ашылған. Бәрі мотоциклмен. Сол далада сезіледі ғой бәрі. Осы жұрттың блогерларына қарасаң 2 миллион болған кезде ойбай деп шариктар заказ беріп анда 2 мы деп бір пах деп атып кам той қылады да. Біз не ақ бұндай қарапайым болып қалғанбыз е? Өмірге деген талпыныс жоқ қой бізде ше? Білмеймін. Менмен бірге бұрыннан келе жатқан тамырларға үлкен-үлкен алғысымды білдіремін. Жаңадан қосылып жатқан оқырмандарыма қош келіп жатсыңдар. Үстіп андай поддержка беріп жазып отыр. Мен қазір шабытым қатты шабыттанып отырмын ше. Сторис сүруге. Үстіп реакция білдіріп отырсыңдар. Мен жүрген алдыңызды. Мен сенген алдыңызды. Өзіңе барғым.